Mayo. Mayo. Mayo kuli ukufoloma ifi. Mazulu. Kwati ni nkumba nindo. Nakatala. Ah, ukukatala uko kwashupa sana. Kuli ukukolomaso natina nekutina pano nati pambi pa, Watina ndo. pali cockroach pa mukoshi mukupema ifyo. Nawe utawishipone ifi ulabila ulefala ifi akulabila. Ilya de namibusha ati uli wa mungulu. Imingulu shilikwete amatype kuli umungulu akapeneneko panini akapeneneko sana. So nebo ninshi mwalembika pesa ndipenena pashana. Kuliko panini taufikirepo sana omungulu oyo. Nebo ndi mwana wenu mayo kani mulenje bati umungulu kaleka okuleta ifyakulya pa. Mwebo bazulu. Kwati muleipaya nebo nenka kanshi muleipaya batatu. Abakashi benu mukalelya mu restaurant nanebo nkakuka tukalenda babiri. Elo ukusala okunsalira abaana kashi munasheko. We mwana wanje ndi kutemenu. Ukwete choice ni nebo ni, ni nebo bushe bat, batata bali basalire na bene. Bantu aba bamana nebo nje bateme. Mwe bateme. Pano mulera Kali bila. atakhalipo bwino ka Beyonce. Oh. Wabona olwakubutukira Ine- wajukire nenkashi ine- yobe. Nani? Natukolera bilefi. Oh, mayo. Natota mayo. Nachipula nekuchipula apa. Okay mana natota bagiro nibaya mukwangala. Bamwe bali na bene baletamba kubona nikani. Okay. Natota. Emkwaye. Uletekanya taipo. Baletire mwebu. Nomba wabona tini wewe. Mayo murakoserera sana otuntu. Vyonse murachinja ma program. Tekanyeni apa. Ero kale nalilepo oyo. Waishi bati nanuka nakwesi kumushi. Nanuka kumpongwe. Twale limeshi. Ero kuli ukuleta okwabula amenshi kani bapya bamayo apa. Eh? Iwe nango. Awo unochukuleta pa bamayo nebo nemwine njibatemenu banji nenga. Muletekanya apa. Mulechita kwatishani. Zulu uletekanya ulebula nekanini nemwine na nanyungula kanini ati nje bwangu bwangu. Ututu ntutu tulifumine kuiza. Ine pantu shiliminepo emyungu. Ni banani ni banani bachileta ni bakapolobwe. Bama bakishita lukoso kulya bakilepita. Bama bali bwino sana. Bakibona lukoso abamyungu bakilepita. E bana kashaba noti tulye towalele totungurunguru. Bama bali bwino Nimo sana. bamuselera kwakaba wapa pesi mwali mutambi. Awe kulya pala nako panini na bana Zulu. Wabona teva. Mwandengezana mwantampisha Beyonce fintu fyaona. Beyonce wisa na mwebo lubeni poyo. Mm. Ishi malena kanyi wakomboka Zulu kanyi wafuma kumabasa. Inkoko pano shilipwire omulandu wakuleta. Palishile chikoshi. Munkamitambisha pamo. Tukera pamo kuyapi. Olwo mulirabira kyani nebo nebo ebintu ebyo mbikonkereza. Nawe kwati mlevo kuntambya. Fyanye ebintu pamo. Kani mwambuko yepanga nani nani. eh, Nampanje. Oti. Ayo murakonka. Oti. Oti. Oti kwisa. Karibu mayo karibu. Mambo kwisa. Mwesa mchendo kuno. Mayo ukubirima. Mbone mama. Mwasa kunganda kwisa. Mayo mulishani. Mayo ufu muneika tefyo. Ambuya. Ah ulishani mwanzi Zulu wako. Mayo munalishinga ebintu. Munechikumbata. Unaumfweso ni webo bwana kwetu bawama. Mayo namwebwe cholechi chimweke. Webo Zulu tekanya. Ninda kusile. Chonse cholechi. Baise mkumbonako. Bali umfile. Muleperereko inkoko notukufika ku. Balefika bamboneko nane. Mayo na ino munchitirapo efi namwebwe. Natendo. Ah. Mazulu lishwe banyo first nganda yangu. Inganda yobeisa. Mayo mwanzi nkanyika. Webo ndi kutampishe mpwi kwapwa. Tekanya tumfe tubaende. Tikinyi tumbo ina oki nafuma mu mwili ashi. Wafuma molepi. Ndera bera tinafuma. Mambo Webo ni bamayo abatawa beshipo. ni bama inshibe okay shimwishipo. Mayo mulepi bweke sefi. Uyu ndi ndi kutampisha uyu not ifi. Ulu tali kwefi bakitefi shuwa. Mbona kunganda yangu. Ukwisa kunganda ule ya penkapa taule lala popa. Washo ndeya ine. Waishibe fili popa. Mayo mwanzi nikalenya. Muleisa muleyolora na kasikero tenaka. Ubwekere ubwekere. Mule bapere kuna muleshara bwenka. Bazulu. Muli bilime sana mwebo mulamu. Amaye kanshi nikwisa kushamoko nshamine nebo kufyala omwana omwalalume. Mayo muyamba okulanda amashiko pano. Nishile kushikulapo we mwana wanje na mfwe nkumbu. Nishule tilefi umukashi wobe. Uyu muntu mwaishibe ife twachitire naye. Leka tumfa tibaenda kuli nekulwala omwana na webo. Kabire nefe mwakonka mwakonkenda mupyemo ne kupyama. Mm. Mulande fye mwakonka mupyemo. Nalabila kala noti kulebelebesha amenso apa kwati chipululu, kwati ni mwena aikala pa Bazulu mwaishibe fyakulabila bakashi benu. Ati twakwata abensu pano. Ndiupile bakashi bandi apa. Baisa abene bang'anda kwiso kabupile. Mwambo kuimaima pano, noti ukwiminina pano, kwikala pano bamipele sipuli. Abasista benu aba. Iyo ebakashi bandi. Abana babe kwisa. Wadabo. Wabona chinalelabila. Taungabona. Yabana babe kwisa. Nalilabile wabona zulu. Obera na bazuru. Ndi mwambire okushupa pano. Kaza nindwe. Nindwe iyo taulebona pati muntu uyu niname. Nalilabile shani zulu. Mwalilabile shani. Tubone. Imona mbona. Bakaba bana tsari kwa bazuru. Alo. Bazuru bali Ukulandira pano. Iwe imini namba. Imini namba. Imini namba. Ayo Ndio bazuru. finishi. Bako bazuru tsari. Finalishi bilakale mayo. Monene. Hapana napenapa. Kani napenapa. Eh bole penendo. Mayo. Okay, tenturabiriro. Tenturabiriro. Nalilabile muchine nalilabile. Tenturabire kuno. Bazuru. Tileke. Turenyu. Bazuru mwana. Senturabiriro hapa. Ikalenya, ikalenya. Ninda nakita. Ikalenya. Nalilabile. Makala za pana imu. Nambo kuchinja makala ashani. Muno. Nebo nzira sana wamama. Eh, ikala. Iwe imapo. Nishi iwe. Iwe. In fact sabiyoko. Nalilabile bazulu. Eh, okay, nebo siapa. Ishera mwina pole kula mwina pano nomba. Chile ikala papa liponzi. Chavuru mwana. Chabarisha uko na. Okay, nebo Mama ikala. bazulu nebo njiwishi. Beleni fye. Oh. Bazuru. Okay. Mwirenga mpeni. Kalita mule ikala pona nebo saikala. Iwe chongo. Iwe chongo. Abari mwe ndiko warapenda pa. Mwebo na mwebo tekanya nibesa bamume benu. Notukuleleta ma confusion umfweni apa. Imayo nachimilabilisa palya nati imingulu shili mumataipi uyu aleta omungulu ukulile sana. Bazulu mwebo mulaishibe fya kulabila ni mama ya abantu bate. Uyu alipeneneko sana, uyu kali namutininka apa apene mwalamuma mwe. Wewe nu uyu wamone. Mayo. Bamala bali pena. Bazuru na munda baingi. Iwe kusunta barume bati. Nishi. Besa bamume benu. Besa bamume benu. Efyo mulushishana efyupu evi kani mfuru apa muleikala papa. Bazuru mwiranje. Mwiranje. Iwe. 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 Tata ni gani aka? Iwe ule content ni gani mwanene ikala. Takakwatapo mchista bakafunga Ah, ah, kwenu aka. iwe Mukulolera chitoro nayo. Utakwesa mwana wenu uyu notukuleka kapa. Nebo nakatala bazulu kule myumfani mpingi byonse pano. Ikaleni apa. Ndekala na mwe. Ikaleni ikala ero iwe taulefa ikaposangwe mumwili ashili walandikisha sana. Akuyenga sangu hapo. Zulu natukuletenya abana wamfwa. Mayo mwambo kunjimina mulefa okulwana nebo. Nali kwebeleshanya akaswa Ah, mayo mulefa okulwana nebo mwandaba. Imeni bazuru imeni. Mulelapira apa muleibukishana batata. Nanu kafu wachinja basi muye kumushi. So ifo ndefwa nebo kumfwana kuchita shani kumfwana uleleta confusion apyemo because nebo nchilefwapo umuntu amba kuchita kwatilimbi kumfulunganya. Nyaba baleleta confusion nyaba. Iwe karafye. Iwe Wabona. uli mungu. Wewe chongo tumfwe. Ifo Mulepera kwa mchinshi nine ninweni. Mayo nderanda pano omuntu wang'anda mwaume kani ulefa okwaluka omuntu wang'anda na wewe ukaye ukope ukabasendera pang'anda pamoja. Omuntu wang'anda Uyu. mwala rume kanita kwete pwa mano. Eh. Mayo so mulelabira sikwete pa Bazuru mano. amano naye apota Na- kwete kwami. Okay, lekeni myebe mirangati Iwe ndikwetama. pange chongo tasho kana kumana balume. Eh, lekeni nda Tata ndefu andande mirangati ndikwetama. Ni batata aba. Ure mwana mwana wabo yapa. Akampo. Wisa na mwebo Eh! kakushanego. Mulenkalifya omutima apa ndemfoka Wewe tulepemena Zulu. kuno mo. Uyu nali mupile. Namulete pang'anda. Ndi shefu namuletere pang'anda. Alufyanya omwine alenda na chiheadman ahondako n'ama Chinese apyama. Boy, naizanda. Iwe uli mungu lwai. Taule mbona Mfwenye aba byabona bena. Kufika wasekera Ikala abantu apa. byazanda shani. Mulishani. Tapalipo efyo akuposha apa umfwa. So ifo na ifo naletera aba. Nali batemenwe ne mutima wani. Pano omutima bawutoba bawuliubikire muri acid. Nafulwa. Mwanje bere batatu mwali kwete pona bakashi. Nalamirondolwera. Bazulu lekeni Ndelabira. Nochukule uma nochukule butukuleta limfye lyashi. Shortcut. Taipo muli bakashi abana mbwana ngo abana mbatumwebo. Bana zulu obonshine boni baba. Chapwa. Ayo. Ndelabira muchine. Nimuserera kwakaba mayo wani. Nchileserera po kukabile neboni. Eh, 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 eh. Ishi Umfweni. masha kwete po wakunaira. Mayo. Mwe So, mwe kuna ndimo mulete na problem. Zuru. oh, naleta problem ino. Zuru. Eh. Nishire chitika. Katushike. Taulebona kwe kawe. Umfweni. Wa- Uyu wa- muntu uyu. wa- Nalimuletere pano ndimutemene umwana wandiroleshene pape. Uyu mwana wabo. Uyu uli apa Eh. wakutanga. Eh, sofu namuletera oyo ndimutemene. Aba ndifyereko omwana oyo. Aba balililongele fye balonga balelila iyo napyamo kwati balewamya na pamenso kwati limbi mu Chinese elo akota sana. Uyu muntu uyu nali ali aleboneka so ilya time aishile aleboneka so bamusenda akula oko akulile efo balemulisha nchifishipo imbushi ing'ombe filalya ifintu ifipusene pusene so nshishipo fo balemulisha oyo mwabonaka so inefo nalachita ni fifi uyu muntu bamusanga pa ng'anda tabalipo baisa batujoina takulipo ifya kutamfya umuntu kutujoina ulefo okulipondola alipondole apyemo kwapwa. Good point, Zulu. Wewe nalabila tulandeko. Afuma pi uyu? Iyo naisati unjafwilisheko pano pachibuke mpasase pano nalakulondolola. Good point, So yeah. mwaumfwa fo ndelabila te mwaumfwa. Ifyaupuba ifyo mulenda tafyempangila po sense afwirayo. Nazulu. Ulepo Afwiraya, afwiraya. Pabalume bandipondeya. Iyo balume bobesa. Iwe. Senzera kampomboko bakamuleya. Eh. Iwe Iyo ndekutoba mapi. Iwe, chongwe mbuya Ero rangela. umfweni. Amaule yakoselewe mwisho. Fyonse fifo Mwana mwana chiyakosera yapamina amaule. Oh, okay. So wewe fira walenda na ba Edman tebule bulya. Tamwalishite fyakulya pangano. Oh, okay, nshaleshita walepyamo finga vile walepyamo upyemo nekupyamo kwapwa. Mwe bazulu type wefi bambale ifyo. Zulu. Noti kulemansa ukakani wabona ti wabifya mwana Zulu. wanje. Tawareshite fyakulya. Balelye fyakuisa. Ehe bo mwalerie ndo. Chimudara ufumira kuza chimudara. Ah. So mutekanye sana kani mwabiri mamwe amba kupanga manani kana mani kwati nimbe mathematics mwafiri okupenda 1 plus 1 mwafiri okuipenda ni so mwebo kumfwe fyondera ndapa noti ukulechita kwati kundu fyanye fi iwe bebabo tuli na meeting. Bakashi bobe aba. Nyuyu. Zaiko Nawe usunda. wapepe fyamba. So ndapali abatatu wakupere fumo nani? Abali pakati aba. Iwe. Ah, zaiko. Ikaleni hapa, ikaleni hapa. Tapali fyakuikala. Ah, zaiko ikaleni hapa. Bandana tapali Manshi fyakuikala. bibi yani napa. Mwana wangu washo ndamala Zulu. kosa pa. Ndiye sova ma problem murereta nayo ndio Tekanya problem. iwe ikala panshi iwe Ikala tulala. na. Lande tulala ikala. Ikaleni hapa. Zulu. Ikaleni hapa. Wambo kula mfurunga. Ah, zaiko ikaleni hapa. Oh, ndekuchitoa bubi. Ikale naye Tekanya. Zulu. Bazulu nindo mwapangile ifi. Umfweni. Atishani. Ah, noti cha kwiminina pano. Tekanya mayo imwe. Ikaleni hapa. Mwana wanje ali diamond. Mwebo. Mayo mwambo okulufyanya efintu. Umfweni pano. Fishi na Umfweni. yamfa. Umfweni pano nalabina nakunkulala pancha. Umfweni pano. Zulu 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 shuwa we mwana wanje. Umfweni. Apefyo ndelabira nifi. Zulu. Imwe uyu mwana lumoyo nalemwe bati ndefwangupe omwana woyo yona chikunjikata muti. Wewe Uyu mungu sana wewe wewe. wesa mkwangala pano. Nalilabira ati eh, uyu muntu uyu ndefe okupa omwana wo omwana wobe walinjebera ati omwana wobe awe this time tangapwisha ulefe okumutwala iwe omungulu wofumya apa ndiye chifumya apa. Tata mulibesha. Pano kusukulu wando waleta kuno ninda tawamutwalire. Wewe wamperere pafu. Eh, iwe fyonse fyomulelabira nebo ndili so shikenepo ine shikenepo mwamfa bazaiko shikenepo uyu ndimupire nebo ndikwetemo omwana uyu ndimupire nebo ndikwetemo omwana noyu nindo nalakanina last time nalilabira ati ndefe okupa omwana wobe walilabira ati omwana wobe aliya kusukulu. Aha. Ehe so omwana wobe mutwale kusukulu wakana. Tete So apa mwana umpere pafu. enshikenepo lifumo lyane Ehe. panofu nalabira iwe ndelabira pano. Chaombe. Watatu. Ndelabira pano so aba bonse aba shileta mpya poli wonse ndefu ababe pesa pang'anda penka pano uwafayo okupondoka apondoke kwapwa ulefu apano walepanga shana apyemo because nebo ndemisunga bonse pano. Azulu fyo munenda fukweta mama. Ndiye kwisa ino. Mwebo yemo Iyo mkweta. na maizi yange wene wa perefu. Ya chepe fi. Wewe 17 eyupa. Wapera mu grade 5. Ushama yeze eyupa. Azulu mune pangia choke ndande nango. Wapera mu grade 5. Iwe toshe ya baba Zulu engagement ya bawiso yo. Nabena tabaishiba balingene na Birasa ne fi kwanshi wale ya Eh. kuna njuyu. Eh, Munerufyenye Nena vizo. safa yeyo. temwe ndei pushe chongo. Kanono akaim. Child abuse wakapoka kumi kaka nguka kaudi amle. Oh, child abuse eyupa. Iwe toshe ni management ya bawiso aba. Ai. Akamwana kali umini na mwaichore yufiro oruse. Ero mwini nena mwebo tamwaondere mwebo. Nimi asichongwe. Temwe ndanda na imu. Oh. Ifyo banda nasha mwenka ifyo mutima. Namulete ule nisange ule na limbi na limbi ama ule Ule ile landa iwe chonga na iwe kwa landa. Bonse. Wame wasukusu kwa na fumina bena. In fact barume banjineka natinayi. Mwisho wa kuntwaro ujati nchika ino mwana. Chimwana mwana wanzu. Tabana balingana noya. Mwebo mwakulekana nanko penkapa. Umwana oli wanzi. Penkapano. Eh. Aleyo imusale yamano winangu naise mukumbuke chipu baterani ndechinga. Aleyo itaikele pano. Na mwebo mwambo Tatule kwana kurufya. batatu pano aleyo. Imwe. Mwambo kurufya nyapa. Ine. Zulu. Eh? Namushoti nalarufyanya. Kolezi namrufyanya kali mulete mwana fimbi. Iwe Bonse ule fya batatu patu wa kusoma rufyanya. rufyanya Wewe wewe. chongo ndio kusapota pole pange. Wewe support ine yowe. Walaya na iwe. Yeah. Bazulu shuwa bonse banakashi bafula wewe mwana wanje. Mayo mwirerera na mwebo. Awe. Mwana Zulu. Mayo na nebo mulendere ekikoko. Mayo na mwebo. Bazulu. Lekenyi okulire ne mwebo mayo na mwebo. Zulu palichilira pano. Wamunimina ndiwaleta. Mayo. Wabona ivi wapanga Zulu shuwa. Mayo lekenyi okulira na mwebo. Zulu na nsoni ne Iwe nani bowa wafa? mukwisha nsoni. Pali abafwire pano wabona pa abafwire. Ule rufyanye pi. Mayo na mwebo lekenyi okulira. Mayo mulelengera. Mwana ulelira. Ni banani bafwire? Mayo na mwebo. Maya tarani mwana lingana ni Zulu. chongo kulira mwana mtuya. Mayo muli atuchite chani na mwebo. Ndipo nshale pena bamaya bana Zulu. Ah, mwambuku birati mushale na banazulu nebo nditemenwe bonse mulera birati mushale na bana kanshi apa mulerera mumulo papa Eh. ishire chinji apo ndibatemenwe bonse milo paka ni Zulu mulefwa nochukulela vilevyo njibatemena bamayo. na nebo ndibatemenwe bonse fye Awe Zulu nochukutefyo. Zulu lichawo me. eh so mumfofo ndedabira nebo noti ndebona kwati mulerera kwati fya mano kanshi mulerera kushara nawo apa bonse ndebafwaya apa ndeupa Solomon ta- Solomon wachila Zulu Dani. Kuli Solomon. Ndichawo mechi. iwe uli mungulu sana iwe. ulile mpo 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 pa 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 bantu pa tauli obona Anakufwisha bwino. na nebo langumvwisha buno pantuli wa mungulu So uyu manje wamfa Zulu ayi. Uyu mwana wande kushira. eh musheni Ehe, so ili ne pafu ili eh nani kani yobe manje chisendo cho. natotela Aha, so ine chisendo cha pa chafuma pasa Eh, pamuviri. fumeni pone kufuma Fuma po wafa. So nakushira. Eh. Ile fat mairo mairo a a. awe Aha. takulipo Ifini nayo nakuletera, wikandeeterapo. Eh, monde nshake sepo kuli umuntu wamperensa pato afwala aweshe nebo tete Ukachiposa. eh Wamva. nkaliposera nemo eh nkalisungira nemo Chawa Aiko me. lichawo kabiye. mewe. Wamfai. Nakushira iwe. Wamfa shala nechilime cho baba. Eh. Nakushira. Chobe. Wikesa panya na um. Kanya ndipo ukasipamwande nkesa kukire fimbombo. Ngeshara eh Ende bwira. eh imfa wandu kuntraka nomwana kasine bo Sembe fifine fifine Mwana mwana mshefu mkufa mngeleikala mwamfai. Eh. Ehe. Eh. Sara. Sara. so wonse fe pano nakule misunga ndishe fo nakule misunga iwe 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 na bamayo wonse fe nolo muntu atandala kumusunga bwino wamfa wakule ikala pano wamfa wakule ikala pano ulefu okulivundura apm mulemfufo ndemyem Zulu obungana buddura. iwe iwe nderabira ulefu wokupyamo apyemo umwine eka shileta mpyapo mu ero uleleta confusion pano ndemutoba ndemutampya nekumutampya Imfula tayalokele sana. mwamfefo ndeme iwe ulera Kule mweka mfimle. uyu muntu takwetepo amano sana mwasumina mayo nderabira namwewe mwasumina Eh nakule mfwe mulelabira. nehe kumfwefo nderabira nawevo wasumina mwasumina Eh. Eh, ende ulebika kuna kuri ukusumina nebo Bali mifungire na eh mwewe. mwasumina Eh, fifine mabalume bandini mwe. eh ebo ngutemenwe Mwabalume eh wanzi. eh eh apa kuleloleshanya bwino mwaka nefene ntito wakulesuka embale ni umbi wakulepyanga mung'anda ni umbi wakulengwa shamatoroshi ni umbi ikalapo ero kana alufyanyoyo mule mfufu nderani so apa kule chitafyefo na alabi so wakulepyanga mung'anda ni umbi wakulepyanga palubansa ni umbi wakulesuka embale ni umbi wevo nindo kuba kuba iwe bebi wisa Wikala nshita naye ipo tulingire okuya kukaa. ayo N'oyo mulume wabe. iwe lekeni ukulabira efyo wakulepyanga Baby, ndenda. Eh, tulina meeting tamulemonapo Tulingire kumilolera tulefuwa kutuleya kukaa. imwe mayo nindo kansha Baby mayo lero ine. mulindi chini Baby nimpanga noti akakoko kunishipike nkoko nama spice. iwe shwe nkokoshobe uleba nebo ah, bebi wisa ulesuntanani bebi pano wabonapo Yewe, bebi pano Zulu. enebo bebi Lero mwangana. Zulu. eh Naena ni family member. family member wa banani uletekanya na wewe Zulu Baby, nawe nawe na babalume bobe. iwe. Balume shani? Iwe kajirafu iwe. Ndo kanjiwe. Bazulu mwe ngoyo mwana kashi. Imwe ngoyo shani? Eh, landeni ngoyu ni nani uyu? Alexei pano. Natukumanina batatu feshule fai. Iwe sela baume babene abo imini noko. Nishu mlepanga fyecho. Eh, mama. Shani na mwa mwambo kuvya nyefi mtu hapa. Ah, natukwanina ne wala sinewe. Iwe labile fo wakonka nindo kanji. Mkongere mwini. Eh, wakonka nevo. Eh, ndikuishini. Sakonga wanani apa pati. Ah, mama, ndikuishini. Zoro alikuishiba. Ero mungane. Ah, imo ba anti nindo. Ele. Pero wanzi. Bazulu ngoyo. Eh, na ena. Naye naishi. Naye naishi. Eh, inangwa. Iyo nao kwa tefu. Ndiye mweka sana. Iyo wako siku tamani. Tende kuchapia leo Teka nyene hapa. Afala siku tamani. Mwebo tekanyeni zuru.